Nakoze mae miaka 5. Mwanangu anajikakamua na Ruth amejituma na mimi wanajituma huko. Nakoze mae miaka 5. Sintu yakonywe sana. Natokuragira abana banengo kwenye school. Tankonye. Yana wote tunaanza kutoka pesa. Kwa tunaweza kununua divan. Kwa hiyo kwa tunachomorango. Kwa kile kitu tayari hapo tofauti. Undebe sura gani baba kwa. Kina wako nyaweka kwa kimai. Na nakira nyara kwa tayari. Ama tawa mpara kwa nyaweka Francisco saibo. Yani mama nyitenga ila asili kwa polisi. Nje kwa tayari ngakali ofisi. Na wao toka una wao toka tega. Nyorega sirineni. Onto gani wao ndo liko biso mana kwa nyorega. Onye no biso bana muna toliga, no biso toliga. Onda watekire mona baba soko nyingo na bana nti kwa soko. Mwanangu anajikakamua na Ruth amejituma na mimi wanajituma huko. Ili tukijipata tunajisanya tunapeleka mtoto shule. Ni neno gani unaweza ambia mtazamaji ambaye anakuangalia huko nje na anafanya kazi leo? Mtazamaji wananiona kwa saa hii, mtu ajitume. Ukijituma kuna faida ya kujituma na baada ya kujituma kuna faida nyuma. Kama mimi niko na tumaini kwa watoto wangu kupitia hii kazi watafanya nipumzike nyumbani. Nitapata wamefaidika wananiambia mama umefanya kazi ya kutosha, pumzika. Kwa hivyo kila mtu ajitume, waache kukaa kwa mlango, watu wajitume, kutuma kuna faida kubwa sana. Go nando kwetere kama ni yango kisa tukwe chini sana chia magana a decoration na magana ya export ni ndio hivyo kwa vitu kuera kwa se magana capacity building go nigo ndate ya bantu na kero ko boko kunyara boko ikore n'umupya na ikore bya singa kichiri afya irengia ngo yaransi biranene Bono era si yo gusaka ni uwa chete kosi gusoma gose gokwenya utako gusaka era si yo chanje bintu na kuchabela yeni yaringi egasi ere ekewa kunguru nakyo lakini skuru kana lenga skuru na korete ata design na boigo design nyingi go inkolete product designing mune course lakini mono nigo ile ekewa kukurura challenge kichiri kwa rode kunole semerme challenge zinjiro chirocho njanya kubura challenges ne chiringa ndire merme yeko ba affected sote no bone ngaki ya corona ndi bono bya ariko nyara kuoneka antu ariko nyara gukora abatari bari gucaga bagakiana ngo nande kabyetereri dosieke kumibyo ibiasara bitari gucaga na challenges zine chiringa chikamba n'ikindi kigo ne kipara kya chenjiri tuteba abatari bagiteire biti bamanyira abagutere bikenga arabu na export naro bagenda to kunya machingo cyara kirangi kituko kumeka ngitakire nga otara export kirangi kigo kitumu kya iwe lab kya tested kya rekana gosenji kwate njire safe kya se ase balwa kumeka ibintu ngo na kupima elapo yiri very expensive abo igo kibasa cyoko export cyajage kwa igo cyajage tax ya na challenge ne mekero especially kare dora ne dora go change na kibasa cyoko cyaka ono inga nakira ya kwa bateria kuligereja kuligereja iskaria kolera negasi yawe yatinjira mu ni ngoteria abantu barisiko utaka kumanyanga
ingikera gokonya sugu gwao nigo kurigereria ingikerio kunyara gukora buya bitania abantu bane ekero kwanyore gente kyo kunyaro gukora buya bitania abantu bane igende kyo opeki bane gukora ando gukora buya onyamu bondo mumedo suka matoke nyabekero ugoyo umuko bondo iyo wabe buya onye nega sumune yega umedo gukora buya bitania bane tema kwenye kora buya gwetani abandi irinde wakanu kibazo cy'ikinyingi gwetani abandi sawa egasiga se company nintwa kwa jarike company na abandi bakaiga nande kurwa kana jarike company ni gona recorrent nyumba gwetere gasi after 3 years kangine bonga kurubulum nande in those 3 years kagache nyumba asemenya tumikabona igo menyete mwana wetera kibasa kikorwa na boigo at that time nigo na jaira sikinde omusa gwete kuruga watman no umuswati and no downly go na bana ba igwe kuruga kiyo ba kinire ba sonne abantu bona ba tire so I think igo twarura tari obuli mo go kwega twarura Keta ngoro ku Joseph ya tike ono gasi na anya koni ngo korone company ko kisa yese miaka ya magera nara koriye ngwe ko munyana nende mono nare ko pa company ya je yo na bwatu workshop ya araka company go bandi getira kini na ko bakorda disco yese workshop ya na na bwata bantoro abari na nilete ono kuwa company karaya yan mundo tiajabe yang inda tu wati siko kwa mimi no egasiga wa muno nda tele company la kisa ya tusikia saa tanto sana kiagera mimi kero omo oyo ndeyo yo mo bwate company tabaka ya kitaka asiekana one company na ajite kukuja abantu bonse ndali bo gopa enao abantu abuno balega yeso gwenge ya tuzukiri mnaona gani mbatu mwana university kisi yale naona gara tachi ngonganga ali gukora bona nditari gasi ndeko mwekirasa gasi nere ya mwekirasa naona bo mundala rolenga que bwati kokonya que bwati kokonya sana sana ase especially esabantu bali batabwati emere bone ye ndi tweri gete emere ye tweri gete keroli kirene company ya kero bwati bumanyi bona benga yo bweri gete company bono yiri tubono tukubwatirana yo kararo manyana aiso ko ba tatwara abantu bakumubwati sikokole emeremo asita yako asita yako ngoba no ngoba tanga so wengi company ya kakonye aliye ne ligali ya tusikiri aka no mina bangina asuke kwa se ka singamne tokubacha kwa baje kwa kodi ndu munendeyo abangina babwata bagenda basibira uka kaya sibiri gawo sibina ekende gabugia kwa mafuta nakokera ako mafuta lakini bona kibwatera ndiaye kiagenda muna kerega yeso bwenge igene ya tusia satande kiagara nyetu asomete era sinyere ko kiri kokora kana kwa tabanga gasindete yo gukora so kinye family yo kubaza bana era sindete yo gukora so kinye family era sinyere yoka nyake yo sinakori almost 30 years nakori ngana kira tevi morigere yo kurigere sikavia Ekerenda anda advice on the way see you get ready ngerina ki gasiendete yonene nange akukwero beria
kiagala kukisiringi sana. Kisiringi sana chiko ya siringi 500. Ngoba sendete yonene nange. Kubwati na kumwe pangete. Hanya wakineria wana igo. Ngozi. Ngaki. Vumbi yina joro jambi uko ira. Mangane lige ya vumbi ngorwera likuba kose tebuaki. Kuba lakini ende kubwati ni lero magana ko bara ko. Hata hiyo bali sawa sawa. Asa ni tukwe binte bimbire ngoja kwara abaje. Yemba kega. Ango baje matikabe. Imo pi me imo andem. Okay, wana be. Ngo bwana taigwa. Sawa. Lakini sasa para test. Sawa. Ara nene kana karo. Ama wako yaba. Ye company ndio jina bebwata baka abantu balie serikali wene iko konya. Ye. Wanu mwe ganga mo geto na mubwata. Ye. Angana mubwata to mubwanire. Ayana na dibantu bakumena na kichai. Pakoyo teri kuno teri kwando ngo bacha. Ye bana. Yes. Wana mkwana liba galia. Ndio wana hapa. Moi na ya moyo baba bachinga. Taliko igwa taliko kwana. Gacheka we party embe. Akanyora chali Nairobi aliyekera chete komenya somo na ya chete kwa kwani. Akavuturuo ko bona bwato ko ora ko nga bwato bona mama gatatu. Bwato ko taliko igu taliko kwana. Lakini uko bacha toko rigereria bintu abakora yako baje bintu byo gukoma yako baje bintu byo gukoma nono umuntu uri sikana bakubugana kinyere ke atari kwenyara kerari manite ngata kunyara gukora kindi nabo kunyara gukora kero gwegure umanye na kyo komenya abana baye muno bono inje nabaire school bono natine nira abana bumye ntumuguru Zonga abana basomya cyangwa nyora. Uhetera se gasi muna karanse kensa magena toko mara ya tumukiriya. Ero gendera ko bana. Gase bene kisa tingo ngoligerere na bana bale map. Exactly. Kisa ki se company ye ko konya mna bono. Director na ya timita bana ba ikianga. Baba tingi tiko jesukwa. Baba timira kianga ibagatu ko bagoreri. Nono ga banango somo bale mambiende na babo tako babaraje yewa so rasia ko korane ndia ile ko ko gari abako na mama chika sejiya korosi abana baye basomi no mamba ko baso kiara kanale mari baso mabare kiara ko korale ga siji sango nyora ndio sango rasia chika sejiya sa andanga ke abantu bale marete baranga barumba kunyara gasinga munke kiriyo rabate jenda basauri na ki Kubuate kana leo mindo gaiga ale male to kuono tabuati ko roko taliko ndi taliko kwa lakini ngo kwale gazi ko sustain ye familia ye nande be ubuya kara na para jiko saba igana ago to ko le meremo anyora kirikia yakonyora e familia ya rage yo bala ba chete go dale e go kwa jira abantu ne mbate bitini Nariga. No, taringa no moto. Abuata akili yao wakole vinene. Okay. Yawa. Sawa.
Nchama lieta Mombasa apepo Danieli ingondo mwenye biashara wa magena ya Chigwale osaya ko Soapstone agotoka sema ya Gusii ona sibugirango na mabasi basi tuarada kwa matuko lakini mama ukietumena so atende kabisa edinami tu siasa togenda tebegasi oni Gusiiga oni chinsa machinde chia Kenya kuna Nairobi Mombasa onye mungu ko tomatore mabana Chigwale andi mwenye kwa tudende bitu binde isitora oneli ekena tago kwana mano igo yebi asarebi andi igenteke nere goli ya Gusii na ndonye gentunkero umugusia manyire teko matonga kera matonga nari kungana n'ikindi cy'amakindi teko becaye ne ro n'icyo nande ni Igwaro manyite Kenya ngima asiteyere utatiga Gusii nanda asera Africa Zimbabwe Southern Africa nenzengi mani wele India na Canada oni Igware nere kogera Gusii manyire na mangana y'Igware utatiga bwa watu atwarire akotoche serikali yetu na animone serikali ya county ekongetena bantu mbari kuchukurusi magena barasira na ndi kuna bako kolega saka wairana imanye tumatari balo wako wa permit kukurusia magena lakini unatoka kwana iga unatoka kwana no genda mabuagane sameta aba China basoira no baguri yabanda mabwago babayire kibesa ababege to bagenda tekoya igintu tamanyiti asa serikali ni manyiti nchirakuru sameta abasoka isiko kiera mugena yako gendo moelio abantu abategemeta mabana yamagena bari kuchikonya bara njera bakanya bara kibesa kiera ntuwata mabati aboyi abasenyi abo akachirangi n'abantu utware kubude serikali yetu mano musike arati twarane natemete sana era wono tigachi atega abantu amanyama magena yakuba kera ansi kubwatirwa mange sana ali mai esa ko ngende kona kana kusiku Mungu genda maete bachina bali babwati bintu binene akorose bauje kunyara tukunyara ko kombiti na bara tutokonya ande tutrain abantu baito mono onye konyane kana ti factory nya wala mamba wate factory ngisume ngisitai ti factory ye ekigusia esera magenda yua okusiwe twakali bali kuna mumino ndena kwata wali talk musika bichi au ni itayo factory onye ne kajaro tigecha lakini watema ko usibura tikara kitai kakiano gosewa ami tunaitu kwa kana mu twakara mwana no gavana no senator ito nyonga nturuki bakurwanira sana ma bagenda tasa ko ngenda sana ra kuwate ntu tigale ne ngo ni tele iga ona solusi ngento kende kiawete na ala so metega setiga nke lima ba mentire kibesa ekeruta ete kwa permit yo gutuma magana risiko oiye unyarosi useno utanyarosi unyatomesiko ni government kibesa onyeto wa kana shilingi ilfu 300 useti ilfu 500 wono government kulikiwa ilfu 300 yakiete nusu milioni ntage tembori ebintu bitoko wasya bisini ngo wala bishilingi 80 watu bero musongo 1,200 na yumuntu yo gotume ibintu bye 80 awaja kurusia milioni anache permit ndime kwa na chumwa ngayo obole mo ocha kwa ni manya kwa na permit ande karo kwa na kire permit mwako muyugo ande nganchi ko ndiwana toroje manenjera ile rais abantu wa factory kinani kiyo baro zene titali zembito ki awara na kana na tibesechu batosieke intebindi soko kuchisiko itigarire mamba limo bwa factory chiko na bintu binde kinene tali mwana yuko wati
nandi bagoseria abantu abaku bacu buna bugiranga batubwata abantu gati 50,000 mpaka 1,100 abanyana mugwa abantu baku bacu abantu bako semi abantu bako kerege nyo abantu bako kia serikali yetu ono mutagete kuri abana bayino bunenya ngamutu wata yanya maraya ngotokuna kabisa kuchi mwale konenda abantu abantu tugasimo batabakiyabulire ilikuwa msini ngaina ndimo kwata watamoja kuli ni factory yele kusengi kisumu kusengaja useninge moja kugulia watawe katika alikugulia magena kyabaira no chifindi bakibosatira kwashira indi nabira wakongo lakini ndigereri ane mota yetu wakibisho bane nabiri kutokote kigari moja kye kyabulia magena kumabwa atagala chikubuli abantu baito kusuka bane tigabali ya magena kumabwa kanara atali kubatika amagena ara mumupa bawati machine chiwati tigabai bali ya magena ibagendo nyabatagita magena ibwati banyamusi ayanda ko batika batigera babati otherwise abantu baito ko bateseka bali wana batiko andi school abantu bakunjara asinga ibintu bisini ngoko na batose kenya saatu batose nande itukondire ya tarehe 28 maambia yebe tarehe 29 kagere Jumapili itukeri na liye nsengima liwasalero na litukolia abatali mbale bali bakurusiko n'abandi mbale banka abantu tokama abatali mbali basongo onye naye turubweta abo bataro kimanga yoro naye kwabera umutali wa gandu wande kigwaye tigatoka bamusiya bamita abange abagera barungo cyabara abange sana twara cy'isukuru cy'ukuru paka Kisumu ikinda na Ibasha baje koleta abana magana ya CBC baje basome bitugere narenju urige ibintu bikora subutabaka unaitwe duka itere pare yene na kwa ndamigori nabigege kisa tuwate pakege cyasiri ya musisi ne binde mawuri wa urige ya bana baboke waire ni mara kujua manema inari kile kwa konya usiwe aso wenjo ili tukeli ya batali kiba basongo bako bande batakala ku yabo itu tuntu mumanye kenya saa 9